Nan a bai di akuerdo pa bini Aruba i start e kombersashonnan. I si bosonan ta kòrda, den un dje salanan den mesun edifisio aki, na luna di yüli nos a partisipá ku e tim di Canada, Canadian Banknote, i e tim di bestuur di Lotto pa Deporte i su konseheronan, un tim di shete, ta tin komo tres abogado, ekspertonan, akountennan, etc. A yega na un MOU, un Memori of Understanding, den e kuadro ku nos lo bai renegoshá un kontrakto nobo. Mi ta bisa di biaha, e tempu ei nos a sali bisa ku den 90 dia lo tin un kontrakto nobo, pa nos no haya e pregunta ei, e no logra den 90 dia, pero aki rato nos a splika ki momento sí el a logra. Awor, den e kuadro ei ta tin un punto hopi importante pa nos ku mi ke splika awe. Desde 2011, momento aya ku e gobièrnu di turno i e bestuur di turno a disidí pa traspasá e operashon di Lotto totalmente pa Canada i a lanta un CBN Aruba, ku ta esun ku ta ta operá na Aruba bou di maneho direktamente ku Canada, i mi ta bisa semper muraya unda Lotto pa Deporte ku ta e vergunninghouder ta esun ku a keda ku nada na modo di papia responsabilidat, pero bo no tin kontrol riba bo loteria i e otro banda di e muraya e opreshon tabata tuma lugar i e ta kontra tambe di e sentido di e leinan lokual ku nos a splika. Diskulpa, bisando esei, na 2011, di 1999 pa 2011, semper Canada ta tin un kontrakto ku Lotto unda nan tin un management fee ku nan ta haya òf nan ta risibí 8,25% di e benta total. Esei ta nan share. I tur e otro sharenan, 50% ta bai pa ganador, averahe 12% ta bai pa rebendedor, asina bo ta repartié i ta keda un fair share grandi pa deporte tambe, pasobra pa esei e ta destiná. Na 2011, ku e kambio di e kontrakto, e kontrakto nobo tabata di 8,25% pa 23,5%. I esei ta inhustisia ku nos a bringa, esei ta inhustisia ku nos a para p'e, ku nos a bisa no, e deporte no ta wòrdu sirbí den su totalidat ku un kontrakto asina. I ora nos a trese riba mesa di aña 2011 pa 2020, bo ta mira ku den e kontrakto nobo den e aña ei, e otro banda di muraya, CBN i CBNA, a haya 104 mion florin den 10 aña, anto subsidie commissie, òf stichting subsidie ku el a bira na 2017, a haya 34. Nos ta bisa balansa aki ta scheef, i esei nos kier justamente drecha, pa justamente federashon ku nos ta mira aki awe presente, por kuminsá haya mas entrada.